Vallahi. Çillendim. Bakmaya korkuyorum. Hani sen bir kere şey yapmışsın ya yanlışlıkla. Kopardım. Olmuşsun. Tam büyüyordu, kopardım. Allah'tan şu çıktı onların yerine. Şu çıktı onların yerine. Baydırağımda dolaşıyor ya. Şimdi beni bıktırıyor. Bıktırma derdinde. Bir meydana çıksın. Kolay. Güneşten kendimi görüyor. Suyu aç suyu. Demek ki fare ne Herhalde. nerede açacağız? Açmayın.
Sularken sulayalım. Çıkmış bir şeyler ama. Buraya hep sulu. Ha? Gördün mü? İstersen domates şuraya bir yer. Evet kendi. Ellerim çuval mı? Sever alırsan yeter. Aşkımızın düşmanı çok. Yok bir tanem canım. Oh orası. İstersen küçük sacı getireyim tüpün üstüne. Ha o da olur. Hangisini istersen. Sacı getir. Şöyle bir kağıdına açtığın kağıdına sil üstünü temizle. Beni çek, beni çekme. Yağlayayım mı şunu? Şöyle bundan bir sil şöyle. Yıkamamış ki. Beni göster mi? Yandı mı? Hii. Kediye ver artık onunla. Altını çok açtım ya. Altını çok açtık ya. Arkadaşlar ne? Ne istiyorsan? Ben gidiyorum hadi çıkalım. Ne? Yiyeceklerini ver. Ya
şurada yiyecek var. Gel. Onlar da açık değil. Gel. Gel orada. Aa, o arkadaşını arıyorum. Böyle açık. Yok dediler ya orada. Yiyorlar. Ne? Ne? Ne istiyorsun ben? Tamam. Tamam. Gel. Arıyor mu? Gel çıkar. Çıkar gel. Ha orada uyuyor. Git o yanına git yürü. Çetelik yapmıştım dedi. Orada mı konuşalım? Aa burada gel. Gel abi. Burada kapının önünde gel. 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 Gel abi burada gel. Gel abi burada gel. Ha, gördün mü arkadaş ya? Tamam. Arkadaşım ne ya? Ya benden başka bir şey bilmiyor musun? Hareket